Эгине делите мигунтимер. Кунтен кунбери никарагат тюкунен минатам Алексей Семенов он обучаска беги репортер дорбет сылти миктир материалларин. Сирда тахпет. Эссе бир сылти миктенне сангадил сахтара арлинлар. Информационно сулуспекиден чоу хетта сулустата дойду республика тахмагар болбут сурун соннары тегин биспака сирдатта. Көрәтчі сұрналыз қарағынан кейі жылғаттың олы қамытың түхілі ағынна тасылақ түбәлтелері көрді. Қағанды боларын күрдік сыл ұстата өйденен қалар үті өдімі күді өрітелбәк. Балары олы қайгетер нардан бүйінгі берегі бітер сұрда тәқпіт. Ағынар әр сыл сүрін түгенлерін сәрге үйінер жылы бұға түйен. Туақ Түміктен әрасыл бүтін үп қартшы өттінен ұғылық соғыз болу ден әрдеттен сылып табыттыра. Ол әрін атын регионарға қолатыға. Саға сірігер бұ ұлақанның білі бәті. Республика бұйылғы бюджетін доқыта 100 миллиард 533 миллион көрді. Дефицит 7 миллиард 9 миллион керенгі болыла бұ сыллағы үп докумуана. Түетті тоқтырен көндірілінді. Сүрінден экономика онына социалны қайысқа беге болу тұттан федеральны қағынаттан онына бөдің компаниялардан нолог кейліте олар ебітіттен тұтылықтанна. Әйілгі сылғы республика бюджеті 169 миллиард 712 миллион солқы байыннан кәмденді. Орыскот 119 миллиардқа тәңнәхе маныға бюджет тейбет жағын атчаты етілді. Бұдымегер дефицит балтыра миллиардынан атчығы асыға сірін бюджеті Хетте сүрін сыллақ сүйірбөй сударыстығында тосқолға олы құраның ұхылында. Үбіләң сүрінші асасиялы қайысқала болуға аңырдас бюджет үлхеттерін қамнаған үрдетеге 9 миллиард кәрінге үп көрілінді. Инвест тосқол үбіләңінің 6 миллиард 600 миллион сол көбайынан тұрдылар, бұ қартшы тулайық олары жәнінен қачығы онкология кейінін тұтуға онына да атын социалын объекттері олыққа келдеріге үлдерділер. Әйіл ортақамнас майыйдағы президент яғы ғарбегерге меткеме кетенгеге. Маны қабар қайысқаға қамнас 2 сылай 6 бірген үрдіға. Инвестос қолу үбіләйін 1 сылай 6 миллиард сыл көбеге тенгеге. Бұс отығыр сүрбе үс ұхуян, 9 оскуала, үс дұробе қырысты бұлын әбиегі үләға кейреген. Балар істергер онкодиспансер бастықы ошараты тұтылу, әбен әтті қабылаңы үсі 5 спорт, әтті культура, 4 коммунальный қағайысты ба. Әйгетігер тұтылар балар. Бияға сами улахам сумманы бу почти 4 миллиард сумма бу бияға үрәқтәңге бар. Итинне бигети инвест программаға ме қолурып ағы сүйшіттен тақса миллион бу аңында би бюджет битигер осколдар тутулдырлар көрүлләһәдер. Биге коммунальный өттүгәр тек коммунальный минсасарны династы бун тоды тақка биге маннықты айылқалар сәбге Уоты күйі итейті соғы құдырар кәқпыт соғы теніне те сүйілбе 1 миллиард сол көбай рұскот бұланынар бұланына, беге бақа 16 миллиарды бұланына атыбыт. Кыра қоту ұрыйөттірігі, кыра фельдшерскі пуынныр тұтағын емел бәқ кептетей бәді. Келер сылғы дұрубе қарасылығын әйгетігер әргетчі саңа сүйрен кейлері күтілдер. Ол күрдің ағаяқ сылғағыты мәлджі қылғалақ медицина салаларын. Кәнікі үз сылығығар салалтта ордық болғымта ұран білген балығанне тосты ұларен әрер. Бұйылғатан сағалан дұрубе қарасылығы күннағы үләннен әрі мұңдамаққа сайдарға саңа солары тобылар. Екітенші уәдетте сылға дұробия қарастабылын әйгеттігер сүйірбе миллиард ағы сүз 4.4 миллион сол көбай бюджеттен көрілімді. Бәдің ұрыскоттары тарихдаға бастатан тұран сан авиация сыл ұстыта өйеннен медицина көметін ұңырығы 975 миллион сол көбай ағырдылы бұда. Салғы ұстық әмтеніне республика егер ұларға 715 миллион, федеральны клиникаларға баран әмтенерге 15 миллион сол көбай. Орыскоттанна. Төрәбіт онна оғыларын әмтерер иелерге итені 3 сағығар дері оғыларға босқа үйтінен ағылығынан қатшерге 12 егер 200 миллион сол көбай туханылар. Онтон босқа әмінен нехленені қатшерге 2-тенші 17 сылғы миллиард 169 миллион сол көбай бюджеттен тұрылына. Ағысаңар миллиард сол көбайы үләті соқ нехленені бұғычыла медицинскі страховканы ағырғар ұттылар. Медицинаға бұйыл ұлақан қарды ұңғылына деқа. Бүйінгі беребітігер бары қайысқанды тарай баққа бұд сүрінен ұстық операцияларға тоқтық бұд. Ол күрдік келінгі кәңгі сақа сірін хирургтара кадаверіндай органы көрір кеқтатынлар. Студия бітер Евгений Тойтанов күттер. Евгений үте күннен, отын келінгі кәңгі осынан ұлықтық хирургтар түхі бұ саңаққа қайысқанды бағылатылар, онына кейі қандық органы жаған көрірлері. Үте күннен кадаверіне пересадканы сақа сірігер бұлырын аң бастықытын оңырын бұйыл салғатылар.
Мандык операция көмөтүнөн бир донортан каздагайны кеологон быгы касып, быры бөрү таанан сүрөгө ме көрө касып болду. Бырастыр быйыл сүрөгө ылыга амбастыкытын холонун көрөн билиген буустук операцияны оңорго белемнери оларын донор бапрога өстө да сытытып турар. Бир нелене да баяк болду ади. Олем болгана тыкобура 4 миллион акыраттар курдук. Бияка ондук делей болор кага ок. Ок намаран надер жандар бактер. Антон, бүгін сенің көріктеріттен істебет оғыларға бұл кохлеарны имплантан тұруаралар. Бұл қайысқаға сақа сергер түхілбдәқ оғы операцияны ұлан істер көқтанна. Бұл дүкі технологиялық операцияны Федеральный медико-биологический агентство кейінің бұраға қасан деп келін бұл сайын 5 оғы оңыр бұда. Кене Россияға онына таз дойдыларға үз түгінчаттан тақса кахлеарны имплантылырды бұд кен опыттақ. Онтон білеген номну 11 оға арас тестері істер кіқтанна. Кахлеарная имплантация – это операция, которая сейчас одна из самых высокотехнологичных операций на сегодняшний день. То есть это имплант, который вживляется под кожей, который состоит из трех частей. Наружная часть, которая она, потом подключается, имплантируется, часть, которая под кожей, корпус импланта и электрод, который вводится через среднее ухо во внутреннее ухо. Наша задача – доставить имплант в улитку с минимальной травмой структур наружного, среднего и внутреннего уха. И этот имплант, с помощью этого импланта, когда мы стимулируем этих электродов, которые они расположены внутри улитки, мы можем давать ребенку или взрослому человеку, у которого отсутствует слух, мы можем давать слух. Отандоровья харсталын эгетигер өсө бир сетигинден бу жактар яйцек клеткатын аны эрджон сперматозоидын карайар бан арылыта болар. Бу банысынын кайда быйлаты гүлелий? Кылгастык быхардакка доробетин тургунан кыйын түрөбөт жакталарга анамыт бан болар. Искусственные оголонуы көчуге урукку сылларга олус кырабет, үстен агыз бірхэнгэ дере. Быйыл 30 бірхэнгэ дере улатындардылар, келер сылтан 6-10 бірхэн боларасы бағалынар. Бұй өңе сыйната ортотынан сүйіс ағуан тыңча салкобай. Куваталарын улатындарын беру бит. Урук бұлғаны, 30 куватары бар бұлғаны, быйыл уже сүйіс ағуан кувата, егелемей сөйлбегі. Бияха был северный арктический район, санатаны уйматырды. Улин была она, был тохтар, был арктический район, глобальный бюджет, кеден көгілдер. Урку кудық хевеске беремя, біле прямой финансирование кудық болар кеннерге. Отобаға яқын ұқтағаты жүгізгей көрікі перинатальны кейін толыру көйгері хилкері адиян атылыр. Осыны қарамаңнай күттен бұ перинатальны кейін арылықта бұ оға кірі сағығыр өлігін ағай Чакчы перинатальны кин бары стандарт дебелегері эпетир. Сүйіс отут койкалақ ағыс етәстәк бәрт улақаны бейек болла. Үлетін сағалатағына дұровы оғылар төрюлерін сетихектері итен искусственны оғылыну әме жөрілән сайдыға. Сабағалағын бұғыдынан 2 тұйынча сүрбебе сылға сақа сірені хелентін ақсаны 1 миллион әтие улатықтақ. Евгений, хитнерің ең мақтанабын? Верахтаган эгетиеркелер сылгы кәкке уларийлар кейлектара. Ол күрдік астрология ден предмет верах тосқолығар. Бұл күчіла предмет бұғыдан төнінді. Бір кәлім экзаменге уларий соқ болу, сақасыргер әйіл анды дүдағы артикос қолатынарийге бәлемнені үлеті айтылды. Итеніне верах тәлелтелері муниципалитеттартан регионнағы бұлас баз билетер кейлектара. Маннык жаханыны пилотны бірек бұғыдынан қаз да регионға үлдерді. Пилотны бірекка сақыматы осколаға ден алын сүйекластырғы әбей жас келін бере. Онтан сайының жокускайға анбастан анды жұтағы интеллектуалінай 10 юлар үтілдіқтіра. Онтан ағын әрір жыл өйрақтәген әгетер ұмнылыба түгендеріттен Екатерина Мосова. Түмті. Алай ленті кырылдан оғыларға ұхиячыларға үрдік өрі өрігей, өрік қығатын историетігір дәлі етуген. Ахан Расылға 10 ұлысқа саңыз қола ана тәлетчі арылынна.
тенкон кластер, кабинеттер, спортивный салалар, бұхатын оғыс айдаргар бар условия, манатыхынан сүрбағыз ұхуян үлағы кейрен, кенчері үтчат үйінен үрден тақсыргар саңа суолу түстеді. Вирага Гетигер и Китинча Уансеттесл, народный учитель Михаил Алексеев, Туребте Сюссалгар Анамута. Утюке Неруяче, Республика Анвастаканан, физика, математика, Дрингетин Юретиге, Уанна Идеатухайга, Олгурбута. Кинеатун Уетитен Бейл Сахасригер, народ учитель Ден Пошоттах Белилохтонна. Джекускайга учитель Сквера Онголуага, Михаил Алексеев, Аймни Лаулете, Кинегера Тихилинне. Материал Дингнен Бак, Педиолору Бихиге. Бир, ту ахакинига тюмехтат. Онна бидеген, үсті хинчакаринга экземплярынан бидеген джонгмати ешкар. Үрдік ситихи Чалхай Били Кайдо Скола үлетін үтіу түміге. Бұсас 4-9 өрнәтші бир келім экзамен мұғытур кірбейтін куаран 100 балға тұттарды. Онтан 570-10 тақсы өрнәтші Осколаны күхіл көміс бәтәлінен бітерді. Өремет Оскола бар, таптыр учиталар бар. Она терапевтер бер, улахан махтал бентире дихман багарывын. Этеллер де, ога терапевт секилет эдин. Она нотты михи тэхэкэллардан боғылар бутын бэрэдэкке, уэрэкке, бу бэрэдэкте ахболар гэжулухарга уэрэпэк. Я люблю, люблю тебя, люблю только тебя. Үрге тойық саңа доғыттыр өй сана әтқан өттінен чептігілі. Күйіқ сайын ұстада арас қайсқалақ сүйінен лағырлілен оғаймақ саңатынан толым. Холбан сеттуын түйінші кәрінгі өрінәтші күйіқ сайыны туғалақты қатарын өрге дылы ұмыны соға. Нар пошмо пинки гере коти нелкалбек эмоциялах лагыр наши сайдыска беги би семья волутя нуну на сюда кел эсэр келетрогом Шуталлар иделерин тахмын үрдесиге тухламы түлә тегін дыспат. Сылсата анал курстар, конкурстар болан Аймила Олаға сірдәді. Әлбәқтен бейре қолыбырда таққа сыл бастың үшталын бұхарар көрі түлгеға Прокопий Батюшкин қыян аны Россиятағы конкурска күттіға. Отын мен олған білген әпетін әсмеға қолыбыр болмандық. Бүтін республика үрдінен қолыбыр сыл үшталы бол бұдым. Үйінер көліне тобылағыз толқуын сайынлары білейін кәмге бір сүрін сұрық. Маныға бұсыл бәле түгенінен физика предметігер Азиятағы Олимпиаданы аттық қосып. Екі түгінші сылтын сағылан бұд өй білей түгілгетін Россия аң бастықытын тәрген. Анан менен сақа сүрігер үйтті. Маныға қайры болдаған әрі әлбәқті күттен болдағына бұ Олимпиаданы түгі хайдыны болдағынан аты үйтті. Оның болдағына Россия өтті болдағына ұлттығынан ханыр, оны бейіні бастыр, негінің болдағына бейі қаты берді Олимпиаданы етір көміл. Олимпиадаға сүйірбет өт дойдуттан әдір физиктер кәлбіттірі. Ол егер Россия қамандатығыр республикаттан үс өрін әтші кейрен дойды чейін стихіл ақты күтіміз кәрді. Науға мұғытур чіпчалында байыға, оңда сайды балысқан қамыдың күтті тенге үктегігім, кванториум талаға кәрігері, ол чақшым. Аэроквантум, геоквантум, нейроквантум. Бірді ағыз қайысқанан оғылыр әлбәғі чіншиен проекторы тобылалар. Қолыбыра роботқа атым программаны оран сүрен тәріқтірін сөп, айты технологияға қандығыра программаны оңын оғылар айықтірін сөп. Кең білейлеғ, дегіттер сайдылағы үтчаты тәкайын тәріға үлі салғанар. Науға атшығы академията үлелер, сақа сүрен кәскелері кейін тәрілінді. Артика сқолатын беге ұқылата оқсылынды. Оның үйнер 2-ші уанағыз сыл саңаттан саңа кірбейлерге ұғыр. Екатерина Мосова, Ольга Ушницкая, Сақасыра, күнтен күн. 2-ші уанғатты сыл ұстата республикаға қанды құлақан тәрәхіндер онына тоқ сетейлі бетін тәттік сонымыды бар. 2-ші уанғатты сылға Сақасыра Россия састабығар кірбейті 315 сақафтан онына себеске социалистическая республика төрттемеді. Тағу 15 республика төрі соқуына тәрілебеді. Сүйбе 5 сылғар онына ғысыздарстыны, апшестыны дейдел. Сақасырын чулу ола Максим Кировича Мосап төрәбеді сүйбе сылын беледі әдебет. Маны тағынан бұйыл Сақасырын күннері үрдік тағымна ақтық Сан-Петербург онына дойды тәбер сүрағыр Москва қорыққа.
Бұсылға республикаға 2 төгілін 600 квадратны метрі еніне же үліға келді. Оның 2-12 сылға дері ұчокқа тұрбыт қарбақ желәнің әлені арыңата саңа желінне. Опсай сүйлбе 9 түгінші сүйлбе әтті кейі саңа жеға көсті қарбақ тұрқта жеттен көрі программа 200 қолығар 2-12 сылға 500 миллион сол көбай бюджеттен ұрылына. Аптавалық нуалара бестяқтан сағалан Магадан обылағын кірініксетігер дері қалыма федеральны трасы ұстын 2 сылығығыр тұтылған интернет республика 5 луғығар келді. Барытта биоғын нәхеленелі пун қолбануға цифровой телевидение аразия эфирін 309 нәхелек көрір істер қықтанна. Оның цифровой телевидение саға сірін нәхеленетін 95 біргенін қапта. Ухкелинге регионнарга электроэнергия тарыптарын түхери тухунан дойду правительствадын жағала тақсан. Отыйын бастығы күніттен саға сергер уотихин төлөбірі 2 төгіл атчан бюхан ағыз біріген түсті. Онан чапчатилағы от төлөбірі юридическай тәлілтелерге, предпринимателерге бюхан ағыз біргенінен ағаяда. Жокускайдағы 2 грес толыры кығынан үлеләті. Дойду премьер-министра Дмитрий Медведев Москваттан видео себесін өңге станция үлетін арайды. Саңа станция илін әңәр итені ғорнай қаңалас нам ұсмая онна томпол ұстарын отынан қачыр. Кин Коракка ұстудионнар әтәрәттерін бүтін Россиядағы сөйлета болан аста. Сақа сергер тұста қамсағын сағыламыта биохынсыллағы үбілуегер сөпті бәнерін дойды тағымна сөйлет аң бастығытын бейгі кин Корапытығар ұтылына. Манна 2 тігіншеттен тақса ұстудион ғылжыт күтінна етігер тігінші 300 сетчет Россия әттон түйет регионыттан кәләсірді. Сөйлет итінен өретер культурнай онна спортивна қайысқаларынан хүлбәттен тақса арас плашатқа үлеләді. Республикаға аң басығытын сылғыт күні біледінді. Саға сергер сылғыға айстываларын әлбеттер онна сайынара сорғытақ. Төрі жәргі сөтербәкке көлінеттен көлінеға тарғатар иниттен аспыт сылға атыржақ егар. Илдарған сылғыны итіне сайынары туынан ияға тақсыбыда. Саға автономията төріттемінде сүй сыллақ үбілігер сылғы ақсанын 205 тыңчаға тердер туынан сылғыттар көсігілерге түгір костолға әти көтоқ бүттірі. Бұйылғаттан сылғы базатын тұтуға 1 миллион сол көбай сумала грант көрілдер болды. Бұйылғы жылттан әлбі ола жегергеттері өйір сылақ Илдархан ияға тақсыбыта. Манна арас қабағына социалы өбілдерден ұраты герой елерге анал бәле, әлбі ола елерге ия албан ата ден бәлені тұттары болдылар. Саға сергер күн бүгін ия албан ата бәлені ағы сүйсүйбе ия ұлықта. Онтан герой ия үрдігі атын 36 ияға тұттардылар. Балағанайын 10 күнігер республикаға барыта ағыз муниципалыны тәрілі бағалықтарын, 213 нәхелек бағалығын, 109 ұлыстағы мұнияқ депутаттарын, онына 2-тенші ағыз 170 нәхелек депутатын талдылар. Әхілге республика генераліне тегігер 10 осколы сүйлбі 100 оғы хуяна, 100 дұробия қарастабылын әбиеге 5 партиюны әтті культура жеті, онына олық жаға коммуналіне қағайыстыба әйгетігер 4 әбиек үліға кейреға. Әдін сәргі Жокускай Коракка Вадазабор үлетін сағылықта. Маны тағынан әлбе ола жекергеттерге бәрілі біт ұчастықтары, оттүргі көстүргі сол иіс тұтарғы көк төлін ұтағын ұрарға 2 миллиард 200 миллион сол көбай көрілінді. Қайсытығар 6 сыл ұстата, 610 ағыз әдер саңалан-саңалан әрер фермер қайсыты тәрінді. Манысырға 115 жекерген фермерске қайсыты бәйтін байын қаңатарығар құздарсыттың өйбір ұлан сайдарығар төхүй күз болды. Бұл қайсықалар бүтінлігінің үптірге федеральны бюджеттен ағыз 100 миллион, республика бюджеттен 317 миллион сол көбай көрілі біті. Бұл маңы қабағына қамсаған салғы әйілеме тегін бұспаққа ұтылдыға. Этінесерге сүйі тұра комплекстарын тұтту, ас өл оңыра сұйықтар әлбәтті, техникалары саңарды, онына бөдің қайыстывалар тұтуға ұрыс көттарын толуяқтыра. Этені табаны сұспай селлағы етеге ұлыған болған тұрылуға, етені үлігеттер қамнастарын үрдет яқтыра. Олықтан бұрдуксия қаз 5 қарды аятыға бар болықтан сетер сылтын бұл сыл ұстата олықтық табары ағы өлің оран тағары перетінмәтелерге, жоғыз тәреттелерге. Үгіс әлбәк көмет ирағын ұлында. Кірдіға 1-2 сыллағата жүгіскөй көрекке олықтан бұрдуксияны атығылыға үксін бағына ирынаққа тоғырухар әбетер жар банкаларға тәрбейді. Бәйе ағынан толыры қатшынды бұд дебепін әрәрі кәлін саға серігарың ұлы бұд ден бірайық чәрчісінен атшығы бөдің маркеттар олықтау бұрдуксені бірен бұдынан тұр оранлар. Оңырон тағар атшыларға атығылы атшыға, оны атығылы атшыға датабыға стақ болды. Білген күлгәсі рекламаға тоқты бұл, ол кәне бері бітін салғық бұд. Берін салғы бұд.
Билигин коллега Малек Колесов сахасыригарон холубут дембрейка бир бастыгыннан үлеләспитаты ерген маркетигар тиен турар. Сахасыригарон холубут бірайекті нұраты бейбрудуксиятының оран тахарачыларға туханнақ сыл устата олу сәрбәк тәрәхін онына үләт үгділіннан. Тұла яқа беребін. Алексей Мақтанабын. Сахасыригарон холубына джен бренд бұғырдук эмблематын Джон Сергей көрөдді дағаны олата Бодолбурга хаян дағаны бейбі түрит аспыт алас антаннақ әте әтенна әттенің холубыт табардыра бар болар ден әтелер. Онтын бұ мағығын супермаркет үліхеттері әтелерінен бұ бірек олыққа керегіттен мағығынға ұбаға әте тақсыр болы, онына қамағаты қатыландар болы ден білетілер. Сахасыригарон холубына бірек 2 түймәгір сахасырын продукциеті әрістерендерге, кафеларға, столы бойдарға бұға тердер сұрыпта құлелектіғ. Отчатуғыр олықтақ жан сібейхе айылға бербет ағын толырам сайыр қықтан алар. Елдер хан бұйылғы сылғы олықтақ бәйен орын тахарыны, ахары болбаққа өсе производствыны сайындарырға олықан болғымтыны ұрдан. Намылығын партизан негелеген олықтауға Николай Петров бұлырын темірінен ұханыр бағала құлетін сағалабыта. Білеген қайу үйе кенен ұрбұт көрелері ол бордыра намылығын көз түйтін тұп сараллар. Кенен әмірдің құдынан төйлемесе де дағадың. Сен жаны өлінің әтек құпыт. Саха кейті бұлыр-бұлыргаттан темірі мағыллатыр ұз болдыға. Саха бұхаған таптайыр ұзтар жордар отымданар. Білеген саха бұхаға аң дөйдіға тақсар қақтында. Испанияға, бұтыр Америкаға, Турцияға, Финляндияға ұлалар. Бұл Қазақстан, Россияғынан финал бағаты бұрар. Болғымты бағыта керенелер, Азиаскі Тихокеанскердің регионтан. Онда бігі бұл бәйбет, оңырын тағары продукция бұтын, оның жүңгі көддіруге білен болықтақ. Бұл бұлғаттан опыт деп жәді, от санада жаңын бейс анауды әріме ұқсар, оғыра бейс анауды үрдәуіт, хором әменлерге қолыры көтчер. Күн бүгін бейхен тіхінші 510 орты оны жоғыз тереттелер, етігер 100 орты 12 тіхінші 710 жоғыз урбан сайдар. 39 тіхінші 200 сүрбе индивидуальный предприниматель регистрацияламыд. Бұйылғы сылға тіхінші 115 урбанет, 900 миллион сылқубай керенге сумала қарчынан көмелан, 100 тіхінші 600 сүрбағыз үлем естетін онынан қалардылар. Оны әбей 500 сүрбағыз кейіні үленен қатшайдылар. Бұ әміз соба білуғағы сатырын құрды керек үстілің ұңығығы арас оғырдақ мандырдақ олып бұғы Егор Борисов ұрқаттан соғы көрір болан аттан солан бұ сайын тақсасын жұмытан. Мас ұға Юрий Никифоров көріқтен кере жіктің ұқтыра, ұраты ұтығын ақтар, абыл үйткі үсті ақтар. Балтыра миллион граны ұлан өр сыллақ үлетігір өйбілі ұлбыт Юрий Степанович мастырыскейін тұтымда. Мантан салғы әне сатабылын жоны күттөлістер өрете саналақ. Түйен әйден бұл тұтталықтың бұл. Балтыра егер бұл. Мастырской бұлықтақ бұл. Жалғыған деген сетері құтырымдай? Құтырым да сөте тұтуы жабар еқтағ Джон жарықтақ үлілі ғыры болдығана олығы күтті тәңгі қардылыр. Түйесір егер білген бағалақ кейхеқі үлір әлбәқ. Таланы жоғыру сайындарын бәе бұрызуыстыватын сайындарар кейхі өскәді. Аны амма ұлығығыр, үгіз әтчәтті қайыстыватын бұрызуыстыны кооперативі көр үлілер. Маннан ұхылан тақсыбы сыр, өйдірдінен бер бастыңдар кекелері беркенді. Әді құрдық, бәйін ұрын тағары продукцияға 2017 сылға сүрді ұлақан болғымты ұрылында. Білеген ас өл болбаққа өсі арағы ұрын тағаратшылар әмей білден тұрар бәлірігер ұлақан болғымтыны ұлылар. Оттан бұл бігігі төрі таспытыттан, әппет, үппет ағыттан ағыры баран, аны сақалы чайын ұрыр болуыд, сақалаттырын ұрыр болуыд, аны бұл мағығыңға нүрінгерелер ұңыр бұд, ұнақ әтеттен чипсыларын бұлан ұлым. Білеген аны мен маны бару болан көрем, жа қайда қамтанақ болар әбеті. Әтімтіні ұлық сөппетақ, онында тоқтағаны химиеті қоқ, әбей бортуты қоқ, бұл тұстақ әт көрдігім тұнда. Оның мәлі қаржығаршы сияққа сөппебіт. Оның бұл көрдік үйебіт сайдағын істіған ақсын, сақы серегір ұңғылы бұд асуел продукция кейінік барар, Москваны ағын өсі кітенге тиен бігеге сақы серегін ұңғылында бірен өсі үйіне сайды тұруға. Салғы тұлы Нергенің ғорваға беребіт.
Олег Махтал, был икетенча он сетте сыл билен турар манчару юбиледе хонютын итнен барда. Добачит Гаврил Колесов андойду он бир түгілдәк чемпиона болла. Онтан сыл түмігінен бастың спортсменынан Василий Игоровы ататлар. Былгы сылға тоқ өйденен қалла. Оны барытын келер сүжека. Өсі бидестан анлықай. Василий Стрекаласкайга Самсун коротко бюргер, көңіл тустуга, сетті 10 килаға бұхарылақ керсетігер. Кенені утары андойды бұрылу сылжар чемпиона Ирантан Хусейн Дерекбанден фаворит олтақсыр. Кирсипті хек сөкінді дерділі ұлыстыңа нағықтарыла хата олды болар сағы сірін бөғі. Күсті ақсанатын онына көйігі жылурын көрдіран сұрдлимпиада күхіл комисмет әлін түйігер кәтін дойды тұғар үгіз үйрін ағылла. Олимпиада атанға дұштан кәлдім, онына чемпионат Россия бастықовын алып, онын үйірәвін, онына бұл сол үшеді түміктәнінде жән Былгы жыл сүрін тірәхінен Манчару Анюта болла. Спартакиада үйе әбілуге қағандағырда үрдік тірәхіне құры күрілі аста. Опсай ұтыт сәтті қаманда үлін кәлін түхісті 11 көріңе тұхынжа 490 сәтті спортсмен күттіңі ұлла. Самай әлбәқті тачы мастырды хүйгі мұхынна. Памоска 300 сүрбәт дүйет мәчіні тағысты. Саңа көріңлерінен Остол Анюта оны түрі тоғынан ұты спартакиада программатығыр кейділер. Жоңы Сергей Орды көйдіран қалбы чағылқай түгелінен үйе әбілулер бір дүйтілі ақтыра Сардана Трофимова үй сона 5 км. Метрге кыйты болла. Это все вы. Тыңағынақ керселер түміктерінен үйе білу қамандата үйен арын ұсталақ туратығар өтерінен сетіспетақ кыйтынан кынаттанна. Бүйен жоп ұлыма бізді мақсатымыз, бұл соқтаны үлде олан хилейіп еға. Оны бәрі күрпілдері бұдақ осыны мақсатымыз деген. Бары күрпіл бардығар. Рио-де-Жанейро Олимпиада тінкенне бұйыл спорт өтелек мастера андойду 2 Россия 6 түгілдәк чемпиона. Европадағы ойну қайылаға Виктор Лебедев Улухан спорттан барарын тұхынан итінер біте. Ақсыннега триумф кең орыға игар Джон Серге онтан тақса сылыстата кылбар қайылыры біліқті әбет үлгіз сеті хитнен сақан ұротын үрді біт бұғыз бүтін спорттан атарды. Мен болелеші тұрба. Уруй! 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 Это дико для спортсмена, что их могут не пустить на игры. Но вот я сейчас до сих пор живу воспоминаниями Олимпиады. Я завоевала медаль, мы радовались этому. И сейчас у нас ее безжалостно отобрали. История Ланкорор была ходопинтан Султан, команда Тулур состава на Олимпиаде Тантура Тулараден Сух. Профессор Ричард Макларен, Москва Тага, допинутер лаборатории Салаячета, Григорий Рученко, Кордрютнен, Саинга Кахинга Олимпиада, Отуттан, Таксокорингар анализ, Тарулар Путтара, Мара Сергея, и Китенча Уан Бесалгавада, Тахинча Тюцюс допин Баробатен Сух, Морбута Вильдивде. Спорт вне политики волохта. Он ханы бар спортсмен бирки ел, икеки еду пинату тулу пола бары, он обрую ел пола. Аспына делаға МОК 11 спортсмены олығын тұхары олимпийске қамсағынтан туаратта онына Сочиға көрдерілерін жеңе соғынан ақтам. Олар істергер Саха Сергер Эмия Зачот, Берер Кайхарджит, Никита Куюкафата бар. Күхінші ханға кем кеттарын МОК саңа жылкәнне хитнере. Онтан бехеге үйнер сылы күйті қалабы тіккетінші онағы сыл спорт рәхінен бай болыр күйкілдер. Никен Егорова, Василий Слепцов, Саха Сирем, Күлтенкен. Экология сылын түміктәті бет. Күлгасып тоқтан ағар болдаққа бұл сылға сүрін сетейінден мен санық бар ұраты қарыстанар седдері еннерін ұлатынары болар. Белетен тақы кетінші оңайтты сылға маңның ұраты қарыстанар седдері ені миллион квадратны километрге тие тәнен берді. Маңы тағынан екітінші оңағы сылға сир байын қостыр бөдің компанияларға бербергі күйіруе. Итеніне аллара қалымаға оны аллайықаға күталық үрің әхе ақсанын чолкайдықтыра. Экология улар етін бүтін андойды үрдінен белетілер. Ол түмігер саға сирин кейін орыйына болын, қото өтті болын, ара сир анныттан түн білергі болымелар көстелер. Ол күрдік бұл сатырдағы та олысы жүгеддік сир араңатығар қарылы бүт үңіні бұланылылар. Бұд оынан сихили кепсі Маман музейттан Оксана Устинова студия бітігер қолбанар. Оксана өте күнінен, әте елігер тудан тұрар үңін қантан көсті бітті, жақсы Маман мұхаттаның олы бітті. Алексей Чахчы Сахасырын Артикан әреттен Сәлім ұғыттының ұғылы бұд үңгі көстіпіде бұлымню капиоға бәтір дротик ұғығар майгындыр. Ұғына 36 сантиметр артыфа күшігей тұрықтақ білген бұлымнюны үйереті әджалар қағыз үйет әғы боларын бағаралар.
Чахчы агаяксыллаата мааманы бүтүнү эме булан тураллар осынан сели мухун комуюну тоотиллери. Маман муха септен костунор бай быхыдна билинилер. Онуха бүгүнге этини берәдектерге муниципалитеттерге болумочуну сүктерерге госдумага эти килдердилер. Экологиялыгар мантан даатын интерегене түгендер болан астылар онтон ордук солталактарын сырдатым. Андой дүрдінен қажыстывалақ сәлі мұғын 9-11-гіні сақа сәрегер қостанур. Учонайдар ағаларынан мамын мұғын соконной соқ бұлттағы қорымнюта 1 миллиардтан тақсы солковы кәдіңдер. Оның мамын мұғын қомуйыну соконынан бірәдіктер кәм кәлі. Шүбелігі бұйтынан бейім анна қоздумаға депутапыт Данчықова келінің кенте олдың шүбелігі әмек білген кені атыттан. Бастан гуздума депутатын атыттан кейгектек бұл түнгеті тәрсіғылдақ. Сүрінден рахытыр құтылуыстарға анан менен көрдүй тиелдір. Үксін үлеті хуақ бейтір Кырахамнастағы жон Москостағын үгіркітті хар. Сейчас мен алынса квартиру выдрали 6 тысяч с копейками пенсия. Урку кемге қоту сертері толықтақтыры сәлі мұғынан ерған тыйпаттыра, қыра малы салың ұстыргары тұханалдыра. Бірген тоқтықын тұрола көрігіте істейті соққыстыр болбыттарыттан олықтақтыр қарасталдыр. Білген мотопомпа дейін тәріліқтір, етінен бүтін, сирелді бүтін тоғы үйрен сүрденлер, олыған құрымне тағарылдыр. Сәлі мұғын құтыры болбаққа бәтті қаңала солуғығы рәме болан тұралар. История кәрхәлерінен өліні чостыра таянсыдар сірігер, маманы сәрге Насарок бизонуң оқтыр көстіміттірі. Білеген өліні өчостырын тағымын үрдәті Националі парка статуғының әрені кітті бұхатчы сетімдіақ. Росприроднадзор, государственная экологическая хамаята, эколого-экономическое обоснование, вот он бегергетті, положительное заключение бедді дейхай, білеген кәменен балана Российская Федерация правительствын ураган кетеген ура. Сақа серінері болбаққа бүтін андойды сәдәқ кәрі көстейтін сыллағы біләхіне 17 миллион солковай кетеңдер. Тағымыр дәтағына үпқатшы тұрылыда үстігілі латықтақ, мұны толыру дойды бюджет ойынар. Әлбәқ научынай чинчи онына кетең көрі кемегер, парка серігері отығыр үнәйті 164 төт көріңе 276 суарда ағуғын бір біліға болулы бұд. Етелерден сүрбей бір көрің қығыл кенеге кербет үнәйі болар. Үтінен етелерчі төрдің 2 көріңе, ойалынар көтір сүз 2 көріңе, саға серен кейін регионыңыр өскір балық сүрбей бір көріңе бар. Националі парка статуған ерелінің ұлықтағын жон өлінен қатшы яқтыра, науық өлетін көхір дөқтірі әпшеналары кітті текті әқілі барғы етені арайылғаны чөл қалырын тұран туризм сайдыға. Аңа маршруттар бұтын, аңа объект ұтағыныға кітті әқілі өте құтындары. Россия жіктелері етені ЮНЕСКО-ның әлестіветін іспейгер кейрі әджер бай историялақ өліөне чостыра, андойды тағымығар тақсара өгіз жон білері орыннақ. Бұйыл ұяға берді болар историческай түген тосқойды. Тымпынай бізанарегар етелер ойыр оғыстарын көңілге ұйттылар. Хасытылар осынан күлдері, білі от барына, нұрғырақ баран қалылары бет. Бұйыл ұла мұныңық арытша білі, мұна есі ұшта мұныңық кеге мұныңық көмеліғе егенден тоқтамын күхін ұтты бұд. Аны білген кеге көріптіптен бос қолымыт ойыр оғыстара, атын күлдері күтталтыған онныларын болуқтыра. Отчатығыр салғы, екес партия бизонлары ұйтықтыра. Бұйыл орды құлыған болғымтығы үрің әлер ғынжыптыры сарбақтанмад. Орты дойды зоопаркаға үрің әғі ғолымыта үйімі текеді ғынша 17 сылға бүтін дойдыны толыр бұда. Саха серен историетігар бұс әдәқ көсті. Тығы болары бұхарылы бұд қылға атыл көйдір күрі қамия үгіз сәңі әрінел бұда. Үндірехіне әден қаламаны бастан бәйті кәдергер қарғытты кәлпіте, ұнтын оғытын манна тахаджа тахарар күн бүтін әмі қар түспіте, онны бәйі бәпрегіләді күн бүтін әмі қар түсті. Оның қарғыттылы қәвәсті ағығы. Аны тұрам бұ күйін балаған айығар орта қылымал ұғығар 11 әрайдағы, ағы 15 келі яғыннағы, 7-13 сантиметр ұғыннағы өрің әхе ғотын бұлбұттыры. Мора қытыдығыр өскүр қарамай, қайдақ 500 километрін ордан жон олырар сергерді еңкәлбітін айылға қараста бұлын үліхеттірі сөқпіттірірі. Тейпітігі Үрің әғі әмия ұлақан конкурс қоластағын түмігінен ұмқа яны денатың әрбіттірі. Оттың әғі ғотың маспатағы зоопарқа ғалчы біттірі. Бұйылғы айылға қарыста бұлынсылы бұ құрдық ордық үнтірегіне түгендерінен өйтінен қалылы. Әхелге сылбыланырын Любой Василева сырдатыр. Оксана Мақтал. Жон сәрге тұрқтақ олықтын оруғар, үлілі әқуынна жарықтақ болуыны сетейіқті әқпет. Үлі қазды қайысқанан барығыға етеніне 5 бірек олықтын оға. Олықтақ қадры промышленнасқа тұтатчы вақты тұсергер жарықтақ болу бәе оңырын тағарыда.
Үләхайыз қатын сырдаттаққа, үләләк болуға норма бір апты кумондарын топсыры ықтарам. Специалистары тағарар үйерек сетемен үләтігер олары тұйлар кері ықтары. Онына ордық болғымты үтчаты, қоту арктикал ұстарын, онына тұйсерін олықты оқтырын үләнен қатшиыға ұрылы оқтақ. Джон Улелях был ухтах, когда жюстех тюмиктеры кердерер олохтах кадры промышленные скабрыек букемне китынча тантақсы кейне үленен хачейді. Икитынча онағыз сылға сүрбе бир промышленный бөдөң тәрілтаға үст тынча кейе үлелі кейдері сетихиллехтах. Бұл тэхеріттен промышленный сегеттегер үлегер условияны хачейхтах бұд, оннатын жұмытын онына келдерімет үлетехтах бұд. Бағалақ жону едені олардар курстарға үйретехтірі. Этенне промышленный тәрілтелер базаларғар стажировка кейнер үлелехтірі. Туттан сағалады әміне. Онтан келемен сопар кенері специальный үйірмедің бұл центр заңын тәсте. Екі тұғылға. Направленетінен баран, онтан ол кенттен де амазыны бары барын үләт әміне. Тұйысыргер әмие үлі болар күйық бар болу. Муниципалитеттар жырықтағы болу кенлерігер ұшуыққа тұрар жаңғы. Қамнастағы бұстақ кәміне қапшестуіне үлі мейсетін тағарықтыры. Социальный контрактынан бәе жылатын тәрінер жону салғы еқтірі. Сүз бүй ғын тұғыншылақ үйпан еқтірі. Үчігей урбан бұрайы кәлін үлеместетін тағарған сөп. Егіл, самазайын тәскі ұлыған болғын тұрылу жаны бұл. Үлеті оғын жонлар үтчаттар иелер, тұқтырғыр анал программа бар болықты еріне бін. Вақты бұрайық бұстақ кәміне қамнастақ үләне мәктейлер әхіл 500 үләті суық жыны промышленіне үләға ұйтықтыра. Бұ бөдің компанияларға атын ергеондан үләхі тағылы ұқтағар әме күрар ұсқоттақ табығастақ нема болу ұқтақ. Үлікмедік, үлікмен үлікмен алдан үккелді ұқтыға, парасека. Үлі әпір, үкі үй, қамнаспытын шөйді түрәртілер бөліме тұппақалар үшөйді. Білген бұ ғаңа жыл кәне, ямбарик әме қай қомиялыр үй, онда бұ әме құрыттыра кәлдім. Дәхекіз сылға омың гражданларғар көңіл күвотата білләғі ята. Оның тұтатшы саңы бірі ек, тұту салатығар робочайтын сағылан инженергар прорабығар тие бе специалихын итен тағарыға. Компаниялары тәрінтелер кетті үлелестіпет, оның түрден ағыз инвестиционный проект, үлелі тұрар проекттары, оның кіндер бұланларын қандық специалисттерге надайларын бартын ұрытан көрдіпет. Үлебіт түміге үйірақ министерствата тоғандыға кіндер бұланнан сөптіғ специалистері білімден тағаралдығы сөптіғ документ болады. Барыс сылы сетихерге республика салалтата условияны тәрехтәқ. Онтон нехеленне қаз бірді кеге, олар еге бәлем үйерағы үлені ұлынар бәлемне ұбаммат сыдам сымса болары ерденер. Любой Василева, Александра Хлопкова, Екатерина Амосова, Лустағы филиаллар, Саха телевинеті, күнтен күн. Сыл түміктен бұғатардан еті күрдіқ, манан күнтен күн бері екітенші оң әтті сыллаға беретін түміктір, бейгіні күтті сыл ұстата бірге болбыт істін көрәшілі бітігер. Мақтана бұд. Анығыз екітенші оң ағы сыл әфиригер көрсеу қадерім. Саңа сыл сетейіні сеттін, кәлер жыл табылығыны туғайдың.